Nasyo, lakini tyo mwĩw'a koti vala ivikie. Inyu mwĩw'ĩte ata? Inyu mwĩw'ĩte ata? Ti vathũku. Aĩ na yu neew'a woo, nĩendie mathikonĩ vandũ Mũtĩsya nĩkiti yoseng'a. Aĩ mũndũ anewa kana ndakaewa poya. Aũngama asya, we Ngai ũla mũseo, twĩũvoya yu nĩ kana ũie Ruto nesa. Ndakatate ũkw'a. Nũndũ akaelya ũkw'a, mũnini ũsu wake nĩwe mũthũku vyũ mbee wa Satani. Yaani vaneenwa noona andũ mena woo. Nũndũ yu Gachagua akũlw'a ũvoo wa economy kana ũvoo wa taxation, ayasya, "Mpende, msipende." Nasyoka ĩngĩ nakũlya nake o Satani ũthũkũma ũtukũ wa mũthenya. Okĩla ĩngĩ yo noona nake Ruto asya, "Hakuna bei ya chakula itateremka. Nitawafinya mpaka msikie hivyo." Ĩndĩ nakũlya nĩ nake Ngai kwa ũlilo ĩ Kenya. Na nye professor ndi thĩna na Ruto. But I want to tell them, no lazima mũkethukĩĩsya ene nthĩ ũndũ mekwasya. Ndũtonya ũthing'ĩĩsya syĩndũ mwenene nthĩ, na ĩw'o maisha meana vinya, meanie vinya. Kana ti w'o? Kwoou tyo nĩsĩ no mũkwĩw'a ũndũ kwendete. Ti o kũthũku, ti o kũvyũ.